parte superior de la laringe tiene células en forma de pelo llamadas cilios. Los cilios actúan como filtros de polvo. Su función es conducir el moco hacia arriba en dirección a la faringe a fin de sacar constantemente el moco de los pulmones. Las sustancias tóxicas del cigarro paralizan los cilios. Un solo cigarrillo puede paralizarlos durante 1 hora, así que no realizan su función cuando más se necesita. De esta manera, las partículas tóxicas se adhieren a las paredes del tracto respiratorio o entran en los pulmones. La producción de moco aumenta para atrapar las partículas extrañas del humo, pero como los cilios están paralizados, el moco se acumula y puede obstruir las vías aéreas. La tos del fumador es un intento por sacar ese moco.